Muy buenas tardes. Hoy tenemos directo con Pedro de Train and Food. Voy a invitarlo en un segundito. A ver. Si no lo conocéis, al perfil que llevan ellos, os recomiendo un montón de ejercicios pues de fuerza, técnica de carrera. Y la verdad que a mí personalmente me gustan mucho y comparto pues muchos ejercicios similares. Estamos esperando a ver si se puede invitar Pedro. A ver, a ver, a ver. A ver, a añadir. Aceptamos. Pedro, ¿qué tal? Estoy intentando aquí. No sé por qué no se acepta, tío. Voy a ver si no invitarte de nuevo. Mira a ver si puedes hacerla ahora. A ver. Cualquier pregunta que vayáis teniendo o tengáis, si lo veis en un futuro, pues ponedla por aquí en los comentarios o incluso en privado e intentaremos pues, resolverla y transmitiros pues lo máximo posible, ¿no? Que es el objetivo. Habla sobre esta temática. A ver, me comenta que no se puede unir. ¿Por qué? Te la vuelvo a enviar, Pedro, a ver si ahora va bien. Ahora. Manu, ¿qué tal, tío? ¿Qué pasa? ¿Cómo Ahí estamos? está. Pues nada, ya lo hemos conseguido. Ha Nada, sido. muchísimas gracias, tío. Un placer estar aquí un ratillo contigo. Muchísimas gracias por la invitación. Pues ya ves, gracias a ti por estar por aquí. Ha sido pues, un placer estar contigo aquí. La Ahí verdad está. que Pues tenía nada, ganas y bueno, y eso, echa el rato. Cuéntame un poco, ¿cómo lo lleváis ahora en Navidad? pues nada, muy bien. Ahora estamos, bueno, tuvimos unos eventos en la Maratón de Valencia que yo estuve haciéndola, así que estoy un poco ahí en descanso después de ese gran objetivo de la temporada. Y bueno, muy bien, dándole caña y ya como fin de semana navideño también para disfrutar ahí con la familia, con los amigos y todo eso. Qué bien, porque bueno, Pedro, cuéntame un poco, tú realmente, aparte de deportista, como acabas de decir, ¿no? Que has hecho Mm. la Maratón de Valencia, también pues lleváis este pedazo de grupo de entrenamiento de corredores, ¿no? Sí, Cuéntanos un poco, por si no os conoce a alguien que esté por aquí, pues que os ya. conozcáis. Vale, pues mira, nosotros somos Train and Food, somos al final, nos gusta decir que somos un grupo al final multidisciplinar porque no solo somos entrenadores, también nutricionistas, psicólogos deportivos, al final lo que, en resumen, nuestra misión, nuestro objetivo es acompañar a deportistas pues de todos los niveles, desde el que está empezando y quiere correr su primer 5K, al que quiere mejorar su marca en maratón, e intentamos acompañar a todos esos deportistas hacia sus objetivos deportivos. Cuando estuvimos en Valencia el fin de semana pasado, pues bueno, vinieron bastantes deportistas nuestros, en Málaga también, y bueno, es el objetivo un poco acompañarlos, que al final tú lo sabes también, que eres entrenador, que la gente se sienta respaldada por un equipo y vea, pues bueno, que hay alguien que lo acompaña en esos objetivos, que al final cada uno con el que tenga es muy importante, ¿no? Esos objetivos deportivos que nos ponemos para disfrutar del deporte, que es maravilloso. Por supuesto, yo la verdad que, mira, me gusta un montón ese punto de vista que has dado porque yo también lo hago, pero bueno, enfocado en triatletas, ¿no? Uh -huh. Triatletas sobre todo, pues, o amateur o que llevan un tiempo como pollos en cabeza, como yo digo, y Sí, también me ayuda de, como tú bien dices, pues nosotros somos entrenadores, pero nos apoyamos en, como tú, en dietistas, en psicólogos, y cada uno que ejerza su papel, su función, y así será todo bien seguro. claro, claro, ese trabajo en equipo mola, la verdad es que está muy bien porque al final compartes con otros profesionales. Yo, por ejemplo, mi hermano Guillermo es quien lleva la parte, por ejemplo, de preparación mental y a mí me ayuda mucho, ¿sabes? Me ayuda mucho ver un poco el deporte también desde esa perspectiva, el tema mental que muchas veces se queda ahí olvidado y siempre estamos con el tema de entrenar más, pero bueno, la cabeza también la podemos entrenar y es algo potente que desde todos los ámbitos podamos ayudar a corredores, porque no solo entrenar, sino hay mucho más la nutrición, como bien dices tú, y todo al final hace que sea más fácil y se disfrute más de ese camino, ¿no? Hacia los objetivos. Ahí va, que sea divertido por lo menos y luego si se consiguen, pues mejor todavía, ¿no? Sí, eso es lo fundamental. Siempre estoy súper de acuerdo contigo que siempre el centro tiene que ser como disfrutar del proceso. No solo, oye, tengo la maratón y disfruto el día de la maratón, sino que durante los entrenamientos, aunque algunos días cueste un poquito más, que eso lo tenemos todos, pero que se disfrute y el proceso de entrenamiento sea divertido también y se pase bien. He tenido un entrenador que me decía que el día de la carrera se va a recoger la medalla, que el Eso es. trabajo, el disfrute va todo el camino, porque luego la carrera se pasa en un cerradero, vaya.
Eso es, súper de acuerdo, súper de acuerdo. Ese tiene que ser el enfoque, que el camino sea bonito también. Claro, claro. Que te iba a comentar, Pedro, cuando tú estás hablando me intento silenciar porque hay veces que el audio se escucha mal, entonces por si algunas veces me ves moviendo la boca, es que me silencia Vale, para que se te escuche bien. vale, vale, perfecto. A mí sí me Vale. escucha bien, a ver si nos pueden decir por ahí. ¿Se escucha bien? Vale, ok. Vale. Yo ahora, Manu, no te escucho a ti. ¿Me escucho? No te escucho. Ahora sí. Ahora sí, perfecto. Ahora perfecto. Yo te escuchaba, te estaba diciendo que le he preguntado por aquí a Guillermo, Juan Pedro, pues Matías, Diego, Luis Ujú. Miguel, Alberto, Fran, que están por aquí conectados, se escuchan bien, si está todo bien, si pueden poner un ok y comentar algo por aquí, y si tienen Ahí está. preguntas, pues que aprovechen y las Sí, pongan también. eso es que estamos aquí los dos pasando un buen rato, pero quien quiera preguntar cosillas y que sea esto entretenido para la gente también. Claro, claro. Estupendo. Bueno, pues, y como deportista, Pedro, ¿qué sueles correr? ¿Maratones? ¿Larga Así. distancia? Sí, mira, yo he hecho triatlón también, como tú, le he dado caña al triatlón. Ahora estoy un poquito más centrado en correr. Estoy un poquito más, pues bueno, intenté buscar mi mejor marca personal ahí en Valencia y estoy enfocado un poco en esta temporada, pues más centrado en mejorar los tiempos en media maratón, sobre todo carreras de asfalto, aunque toco un poquito de trail también. Qué bien, qué bien. Y bueno, ya metiéndonos un poco en el tema de hoy, ya que has comentado que quieres mejorar, bueno, tu marca de media maratón y maratón, Sí. cuéntanos un poco por qué haces, no sé, técnica de carrera, que es la temática, ¿no? De hoy. Sí, pues nada, un tema que yo he visto muchas publicaciones también tuyas, un tema muy interesante que nos gusta. A mí me gusta también el enfoque que tú le das, metiendo ahí ejercicio y todo eso. Y bueno, decirlo primero, que al final, ¿por qué es tan importante? Hablando de corredores, aunque en triatlón también, al final la técnica es muy importante en deportes de resistencia, en deportes cíclicos, por esto mismo, porque es un deporte que el gesto se repite continuamente. Poniendo el caso de la carrera, estamos dando una zancada detrás de la siguiente, ¿no? Es como el mismo gesto todo el rato. Entonces es muy importante que ese gesto, ese patrón de movimiento esté bien hecho porque como se repite tanto, pues mínimos cambios suponen grandes diferencias. Entonces, pues bueno, trabajar la técnica en estos deportes, en todos, pero en estos deportes cíclicos es fundamental. Principalmente, como sabes, por dos razones, ¿no? Una, mejorar el rendimiento, que a todos los que estamos aquí seguro que nos gusta, pues bueno, disfrutar, pero mejorar un poco ahí el rendimiento. Y la segunda más importante, disminuir el riesgo de lesión. Además, todo esto está súper relacionado. Intentar que nos lesionemos menos, que apoyemos mejor y al final el rendimiento se ve beneficiado y también, como digo, pues disfrutamos más porque nos lesionamos menos, ¿no? Yo creo que la segunda parte es mejor todavía que la primera, porque Eso si no, es. como nos lesionemos el rendimiento ya se jodía. Eso es, totalmente de acuerdo. Al final tenemos que buscar disfrutar. ¿Cómo no disfrutamos seguro? Si nos lesionamos y no podemos entrenar y hacerlo una de las cosas que más nos gustan, ¿no? Pues sí, pues sí. Y bueno, y que el tema de técnica de carrera, para los que nos estén escuchando por aquí, ¿cuándo suele, bueno, cuándo me refiero a qué tipo de entrenamiento, cuándo lo metes, si antes o después, o entrenamientos aislados, cómo sueles hacerlo tú? Ujú. Vale, pues muy interesante, muy interesante. Este tema es, bueno, muy complejo, ¿no? El tema de la técnica de carrera, cuándo hacerlo, cuáles son los puntos que hay que mejorar. Esto es muy individual. Aquí vamos a hacer recomendaciones, como siempre, generales, pero cada deportista tiene que, con su entrenador o informándose muy bien por su cuenta, tiene que saber que cada persona es un mundo y esto hay que individualizar siempre el entrenamiento y es lo mejor para conseguir mejorar. Hablando de técnica de carrera, lo que sí que tenemos que tener en cuenta es que hay algunos puntos que sí o sí tenemos que conseguir. Ahora hablaremos un poquito de ellos, pero bueno, algunos, como la entrada de medio pie, están aceptados que para casi todo el mundo es positivo, aunque siempre hay ciertos matices, sobre todo pues, bueno, para triatlón, por ejemplo, larga distancia, es muy difícil después de la bici conseguir un apoyo de medio pie, ¿no? Pero bueno, partiendo de que hay algunos puntos que para todo el mundo le van a venir bien, tenemos que saber, en segundo lugar, pues bueno, ¿cuándo lo hacemos, no? ¿Cuándo corregimos esos puntos técnicos? Lo que sí que tenemos que tener en cuenta es que hay que hacerlo normalmente, ese trabajo técnico hay que hacerlo descansado. Normalmente en la parte como del calentamiento o en la parte inicial de la sesión. Luego nos meteremos, Manu, con ejercicio. Oye, ¿qué ejercicio? Pues esto está muy relacionado, como tú bien sabes y como hemos hablado durante estos días, con el tema de la fuerza. La técnica de carrera no son siempre esos ejercicios de skipping, talones al glúteo, ejercicios un poquito más analíticos, ¿no? Al final, con el trabajo de fuerza y mejorando
rangos de movimiento, de trabajo de estabilidad, también podemos mejorar la técnica de carrera. Así que bueno, tenemos como muchas herramientas para poder conseguirlo, pero una de las claves sí o sí es que este tipo de ejercicio se haga mayoritariamente pues descansados, ¿no? Que no estemos ya fatigados, porque al final el patrón va a ser, la fatiga va a influir mucho y va a ser, no vamos a poder progresar tanto. Pues guay, guay. Además, has dicho lo de... Bueno, yo te quería decir que si es apto para todo, que ya lo has dicho tú igualmente, te has adelantado ahí, Sí, porque es cierto que eso realmente, el entrenamiento de fuerza como tal, apto y recomendado para todo. Ahora luego ya que lo apliquemos a lo que es un ejercicio de técnica o no, pero claro. claro que sí puede hacer todo el mundo pues técnica de carrera. De hecho, bueno, yo hace poco subí un vídeo de eso, de para qué centrarnos en hacer ejercicios súper extraños, súper complejos, si no dominamos lo que es una base, ¿no? Puse un wall drill, lo Sí, resumo básicamente, pero bueno, sí, sí. esa es la Al idea. final, totalmente. Al final, muchas veces, más que hacer ejercicios súper extraños, nos va a mejorar la técnica de carrera. Mira, mira lo interesante, nos va a mejorar más, a lo mejor, mejorar la sentadilla, porque estamos mejorando nuestros niveles de fuerza y esto nos va a hacer que mejoremos en ese gesto técnico de la carrera. Y al final, muchos dirán, oye, sentadilla, esto no tiene mucho que ver con ejercicios típicos de técnica de carrera. Oye, pues sí, porque si mejoramos la fuerza, vamos a poder tener unos mejores rangos de movimiento, vamos a estabilizar mejor y todo esto repercute positivamente en la técnica de carrera. Bien, bien, por supuesto. De hecho, vamos, totalmente de acuerdo y te lo quería comentar después también un poco más acerca de ello, porque ustedes es verdad que ponéis un montón de ejercicios de fuerza, de técnica en vuestro perfil y son muy interesantes. A mí Muchas también me gusta gracias. un montón. Mira, pone por aquí de Pedro, Fran Mancilla dice, buenas tardes, soy un principiante. Tengo 2 operaciones de menisco en la rodilla derecha. Uh-huh. Dice, tengo algunas veces dolores, según me indicaron, es, es un quiste menos, eso no lo entendí muy bien. Me han comentado que tengo que reforzar. Pues, Fran, yo creo que es lo que estábamos hablando justo ahora, ¿no? Eso es, totalmente. Ejercicios de fuerza, siempre y cuando no esté contraindicado con tu lesión, Fran, te van a venir muy, muy bien. Ejercicios sobre todo para ganar en esos niveles de fuerza que te van a hacer mejorar los apoyos, mejorar que llegue más tarde la fatiga, que es algo fundamental. Y bueno, mira, pues por eso un ejemplo, en la maratón, hice eso, la maratón hace 2 semanas, un poquito más, la maratón de Valencia. Y ves, seguramente tú te lo habrás visto, Manu, en muchas competiciones, como en los kilómetros finales la técnica de carrera de muchos corredores y corredoras pues está súper deteriorada. ¿Esto por qué es? ¿Porque no han trabajado la técnica? Bueno, pues no tanto por eso, sino porque no han trabajado bien la fuerza y cuando llega la fatiga pues no son capaces de mantener esa correcta postura, no son capaces de tener unos apoyos correctos con el pie, no estabilizan bien y esto al final se corrige estos puntos técnicos con trabajo de fuerza. No hace falta meternos en skipping, que son positivos también. Skipping, talones al glúteo, como decía antes, ejercicios complejos. Simplemente sentadilla, peso muerto, hip thrust, algunas zancadas laterales ya te van a hacer que puedas progresar en cuanto a tu técnica de carrera. Pues sí, pues sí. Yo por poner el ejemplo, uno de mis deportistas también se ha lesionado bueno, hace medio año ya. Uh -huh. Y ahora, cuando está volviendo a correr, como corría antes, él se nota mucho más fuerte que antes porque antes no hacía entrenamiento de fuerza. Entonces es verdad que ahora en lo que es los ritmos, pues lo está recuperando, no Sí, tiene los ritmos de antes, pero sí que es lo que tú dices, pues termina las carreras mucho mejor y recuperamos, o sea, recupera pues mucho mejor. Entonces es una claro, forma de mejorar el rendimiento, al fin y al cabo, ¿no? Recuperas mejor, te notas, pues puedes meter otro entrenamiento de calidad. Antes, a la semana, claro. pues acumulamos más calidad y bueno, al fin y al cabo es eso, es el Eso es. pez que muerde la cola. Eso es, súper de acuerdo. Al final, el trabajo de fuerza bien planificado, porque no somos culturistas y tenemos que aumentar masa muscular a unos niveles excesivos, pero el entrenamiento de fuerza, Manu, tú lo sabes bien, es siempre una muy buena opción. Es una opción que nos hace pues, mejorar el rendimiento, disminuir el riesgo de lesión, encontrarte mejor, sobre todo en esos kilómetros finales donde las piernas es normal que pesen, pero si no has trabajado la fuerza, va a llegar esa pesadez de piernas muchísimo antes y no va a poder terminar con la frescura que deberías. Ujú. Pues, por supuesto. Y una de las preguntas que también tenía por aquí, que lo estaba leyendo, Sí. también decían que, me preguntaron esta semana, que si se puede mejorar la técnica teniendo ya ciertos fallos de hace años, ¿no? Imagínate, este corredor en concreto llevaba, comentó, varios años y claro, a lo mejor pues esa, vamos a llamarlo vicios, ¿no?
pues ya los Sí. tiene y es complicado de corregirlo. ¿Qué crees tú que le podría venir bien, por ejemplo? Vale, vale, pues interesante este tema. Yo le diría, sin haberlo visto y a nivel general, que sí o sí hay algo que se puede hacer. Siempre hay algo en lo que se puede progresar. Nosotros, por ejemplo, tenemos muchos deportistas o deportistas nuevos que empiezan, que aunque tienen mucha experiencia, nunca se han grabado, no se han visto corriendo realmente, no se han grabado en la cinta. Nosotros siempre recomendamos 3 pasos fundamentales para mejorar la técnica. El primero es saber un poquito más sobre técnica de carrera. Es algo que a mí personalmente como entrenador me ha ayudado mucho conocer un poquito más. El segundo paso es grabarte. Oye, ya sé mucho sobre técnica de carrera. Voy a grabarme, a ver lo que estoy haciendo bien, a ver lo que puedo potenciar, ¿no? Y el tercer paso es, oye, ya he visto mis puntos técnicos que tengo que mejorar. ¿Y ahora cómo los mejoro, no? ¿Con qué ejercicios puedo atacar, por así decirlo, estos puntos técnicos que tengo que mejorar? Entonces, esa sería como la escalera y seguro que en alguno de estos peldaños ese deportista podemos rascar. Yo le recomendaría eso, que se grabara. Nosotros hacemos a diario en todos nuestros deportistas y bueno, los cursos que tenemos también sobre técnica, lo que siempre pedimos es una grabación técnica del deportista. Y simplemente cuando nos la pasan, el corredor, la corredora nos dice, oye, ya me he fijado en que se me cae un poquito la cadera, ya me he fijado en que el apoyo está un poquito más adelantado del centro de gravedad. Y muchas veces pues es tan simple como eso, ir a la cinta del gimnasio y grabarnos para ver qué puntos podemos corregir. Joder, pues me lo apunto y en poco tiempo claro, subiré un reel o algo de esa, de Sí, esa clave que acabas de comentar. es interesante, es potente, esto La es verdad que potente. sí, es muy curioso. Y Sí, yo sí, también he pensado eso, que realmente, aunque la técnica sea mala, pero como tú has dicho, pues seguro que se pueden hacer ciertos ejercicios de fuerza para que aunque estéticamente, vamos a llamarlo así, ¿no? O desde el vídeo quede feo o no quede tan bonito la forma en la que corre, claro, pues no, bueno, no tenga riesgo de lesionarse por cuando haga una maratón, por ejemplo, o ciertos kilómetros. Y claro. respecto a eso, pues conseguir la triple extensión. Bueno, no quiero liar tampoco en aspectos técnicos, pero al fin y al cabo es eso. Entrenamiento de fuerza que aunque corra feo, seguro que puede mejorar igual. Porque, Claro. que he dicho corre feo, hay muchos maratonianos de élite que corren feo o corren no tan bonito, vamos a decirlo así. No sé si en Sí, Valencia viste por ahí algunos y te llama la atención algo. sí, sí, en la maratón era súper bonito porque había un giro en el kilómetro 8, en el kilómetro 9 aproximadamente, hay un giro de 180. Entonces, claro, cuando tú vas por el 7 antes de llegar a ese giro, ya te cruzas a todos los deportistas, pues bueno, sobre todo africanos y europeos de primer nivel, los encuentras pues corriendo. Normalmente, sí que fijándote, claro, a esas velocidades, pues ves que hay una técnica pues la ves como positiva, pero siempre hay alguien, como tú dices, que no cumple este patrón, ¿no? Que se mueve muy rápido, pero dices tú, ¿cómo puede ser que está corriendo como muy feo? Y al final tenemos que entender que la técnica de carrera, al final, los objetivos de la técnica de carrera son dos. El primero es mejorar en ese aterrizaje, ¿no? Ese aterrizaje que hace que absorbamos bien esa fuerza contra el suelo, ¿no? Que absorbamos como bien ese impacto. Y el segundo punto es propulsarnos para avanzar hacia adelante. Si se cumplen bien estos objetivos, puede ser muy feo el gesto técnico, que si se cumple, al final estamos mejorando el rendimiento. Y este es el fin último, avanzar en el vector horizontal, es decir, hacia adelante, sin dar saltos hacia arriba, al mayor ritmo posible, a la mayor velocidad. Bien, bien, bien. Pues tengo por aquí, estaba mirando que tengo un par de preguntas, Pedro, por aquí. Sí, Mira, si te parece, las vemos antes de que se vayan perdiendo, que como se están uniendo muchas personas, se pierden. Ha vale, comentado por perfecto. aquí Alex, dice, buenas tardes, yo estoy operado de la columna y la verdad es que perdí todas las fuerzas de las piernas. El Uh tema del -huh. core lo tengo fuerte, pero las piernas me está costando muchísimo recuperar la forma. Aquí Uh Alex ha -huh. dado con otros puntos que yo quería recalcar aquí, que es el entrenamiento de, bueno, vamos a llamarlo, eslabones débiles, ¿no? Vamos a lanzarlo por ahí. Sí, sí, Pues, sí. ¿qué nos puedes comentar tú acerca de eso? Pues claro, al final, bueno, también lo comento yo, ¿no? Al principio siempre hablamos de ejercicios de fuerza, y lo he dicho antes, ¿a qué nos vamos siempre? A sentadilla, a peso muerto, a histras, pero hay muchísimo más. Nosotros al final, cuando hablamos en Train and Food de fuerza, hablamos de fuerza, pero hablamos también de estabilidad y hablamos de movilidad, ¿no? Muchas veces esos eslabones débiles que son, por resumir, pues grupos musculares no tan grandes, pero que son muy importantes, por ejemplo, para estabilizar o para
o para transferir fuerza. Entonces tenemos que trabajar en esos músculos más pequeñitos que no son tan grandes como a lo mejor el cuádriceps o los isquios, pero trabajando, por ejemplo, sobre el glúteo medio, que es un músculo muy importante que estabiliza la cadera, pues hacemos que estos músculos ganen fuerza y mejoren al final la función principal que tienen, que son las de estabilizar. Si, por ejemplo, el glúteo no se activa bien, el glúteo medio principalmente, pues va a ser muy difícil la estabilidad de la cadera. Entonces, bueno, tenemos que poner el foco en esos ejercicios que, por ejemplo, como tú tienes también en tu perfil, que bueno, si hay alguien por aquí que viene de nuestra cuenta, también que se pase por la de Manu, que te siga, porque sube ahí consejos súper útiles de ejercicios de ese tipo, ¿no? Ejercicios de goma, ejercicios de estabilidad de cadera, que muchas veces no son los más llamativos, pero son los más efectivos. Guay, guay, pues gracias, Pedro. Y en cuanto a Alex, pues Alex, yo te recomendaría, pues, como ha dicho Pedro, que le diese caña también a otros grupos musculares, no solo al core. Y sobre todo, como no sabemos nada de ti, que te dejes asesorar pues, por alguien que te conozca, que te haga una valoración inicial y que en función de esa valoración te proponga algo adaptado a ti para que puedas recuperar pues, la forma que estás comentando. Claro, claro, que nos ¿Te serviría? escriba o que nos escriba y podremos echarle una mano a tu perfil, a nuestro perfil, que nos escriba, nos cuente un poquito más y seguro que podemos echarle una mano. Muy bien, muy bien. Y aparte también tenía otra por aquí, a ver, dame un segundito, porque esta no está en el chat, la han puesto por aquí escondida. Es de Marta. Marta dice, ¿qué tipo de fuerza debería hacer? Más tipo funcional, sin peso, para no ganar volumen y por tanto peso. No sé si me has entendido bien, pero los tiros van por ¿le meto peso o no le meto peso a los ejercicios? ¿No? Entiendo. Vale, vale, pues bueno, 100% siempre meterle peso, algo de peso, ¿vale? Con algo de peso, siempre y cuando el gesto técnico esté bien pulido, por ejemplo, si no ha habido, no tiene experiencia con el entrenamiento de fuerza, pues bueno, que priorice al principio en hacer bien el gesto técnico con poquito peso, pero siempre con algo de peso, porque poco a poco, sin trabajar con pesos excesivos, pero sí que con pesos medios, nosotros siempre recomendamos, esto es general, porque siempre hay peculiaridades, pero nosotros siempre recomendamos más o menos entre el 60 y el 70% del 1 RM, de la carga máxima que se pueda levantar una sola vez. ¿Qué es lo que hacemos con esto? Pues bueno, ya nos vendríamos luego a ver qué número de repeticiones. Pues nosotros siempre recomendamos dejar al menos la mitad de las repeticiones posibles sin hacer. ¿Qué quiere decir esto? Porque hacemos 8 repeticiones aproximadamente con un peso con el que pudiéramos hacer hasta 16 repeticiones máximas. Cuando dejamos esas repeticiones sin hacer, lo que hacemos es que conseguimos no generar una fatiga excesiva en nuestro cuerpo y al final estamos bien descansados, tenemos buenas adaptaciones con este entreno de fuerza y estamos descansados para el entrenamiento de carrera del día siguiente y no estamos súper machacados, que no es la intención. Yo creo que eso, que al fin y al cabo es lo que te has dicho. Los tiros de esa pregunta irían por ahí. Yo lo que le comento muchas veces a los deportistas, por mediante Train2Go, que es donde le pongo el feedback también, o por WhatsApp, por audio, o sea, no podéis terminar con las patas para lo que yo digo. Tienes que poder, Claro. incluso si quisieras correr un poco, pues correr. De hecho, a algunos les pongo luego una pequeña transición de carrera, 20 minutillos. Simplemente para que eso, para que sean conscientes de que no pueden acabar con las piernas como cuando han entrenado en otras ocasiones en el gimnasio, que acaban temblando. Porque si no es lo que tú dices, que al día siguiente Eso es. no va a poder Eso entrenar todo lo bien que debería. es. Si nos cuesta, si al día siguiente nos cuesta subir escaleras y ya sentimos las piernas que flojean un poco, ahí no hemos pasado. Seguramente no hayamos pasado con el peso o puede que nos hayamos pasado con las repeticiones acercándonos mucho más al fallo muscular, que es algo que no es positivo. Claro, claro. Sí. ¿Alguna? Comenta por aquí también Ariel, dice, no sé si tú puedes verlo, dice, para ganar en velocidad es explícitamente necesario hacer ejercicios con peso en el gym o con ejercicios corporales y bandas de resistencia. ¿Se puede lograr igual? O sea, está comparando ejercicios con peso en gimnasio con ejercicios con tu propio peso y con bandas de resistencia Claro. Vale, para, pues aquí para ganar velocidad. sí, aquí nos vendríamos con que sí, 100% hay que trabajar la fuerza. De hecho, como cuando vemos a velocistas, por ejemplo, vamos a irnos a los 100 metros, al final de los Juegos Olímpicos, de los 100 metros, vemos velocistas y ya vemos cómo están, ¿no? Están muy musculados y eso solo se consigue con un trabajo de fuerza
bastante consistente, ¿vale? Bueno, cuando estaba dando antes las recomendaciones de corredores, siempre me estoy yendo a los corredores de resistencia, ¿no? Corredores que están preparando pruebas de 5.000, 10K, media maratón, maratón. Luego sí que cuando trabajamos velocidad, pues las cargas son un poquito diferentes en ese trabajo de fuerza. Pero sí o sí hay que trabajar con algo de peso. A la sentadilla hay que meterle algunos discos porque esto nos va a hacer progresar en esa fuerza, que es fundamental. Y muchas veces cuando hablamos de fuerza, también hay que meter aquí un término un poquito más técnico que es la producción de fuerza por unidad de tiempo. Es decir, que lo que tenemos que buscar siempre es mover la barra a la máxima velocidad posible, porque lo que estamos buscando es esa relación de producir fuerza por unidad de tiempo. Esto, mira, aquí he preparado las zapatillas porque las tenía aquí, porque bueno, tengo aquí el dispositivo Stride y todo eso por si alguien preguntaba, pero al final el trabajo de fuerza lo que buscamos es apoyar que la producción de fuerza por unidad de tiempo, es decir, el contacto, podamos producir la mayor fuerza posible en el menor tiempo posible, y esto está muy ligado pues, bueno, con la técnica de carrera y cosas que nos podríamos enrollar aquí, Manu, y seguir hablando hasta mañana. Sí, sí, tal cual. Pues mira, ahora sí quiero hablar un poco de eso, del Sky que acabas de comentar, pero al fin y al cabo es eso, es lo que estabas diciendo, ¿no? Si Sí, acabamos lo mismo de antes, si vuelvo a acabar, si acabo temblando y me acerco al fallo en los ejercicios de fuerza, pues claramente no va a ser productivo. Por eso a mí me gusta también preguntarle a muchos deportistas qué tipo de entrenamiento de fuerza hacen, porque muchos van al gimnasio, claro, pero muchos también hacen por repeticiones al fallo en ejercicios en máquina. Y pues claro. para mí entonces eso, si son por ejemplo corredores o triatletas, pues no es ni es la forma ni es el ejercicio, como yo digo. Eso es, eso es. Es muy importante. Todo esto es muy importante. Y para la pregunta que nos hacían antes, las bandas elásticas, yo de hecho tengo también por aquí, que lo hago mucho en casa, entraría más en ese trabajo, como tú has comentado antes, Manu, de eslabones débiles. Por ejemplo, glúteo medio, se trabaja muy bien con bandas elásticas y son ejercicios como un poquito más complementarios. Complementarios no quiere decir que, oye, bueno, la hago, lo dejo por ahí y ya complementa cuando me acuerde. Son muy importantes, pero es un trabajo con un poquito más de fuerza, de músculos algo más accesorios, por así decirlo, o complementarios. Eso es. Yo para los que se suelen autoentrenar, pues así como Ujú. consejo, suelo indicar, o sea, suelo recomendar un ejercicio principal, por ejemplo el hip thrust, o la sentadilla, como hemos hablado antes, Sí. uno complementario a esa sentadilla, que Ajá. pues en un principio es complementario a la sentadilla, bueno, podemos incluso en ejercicio de core, que tampoco nos tenemos que liar tanto a la cabeza, y luego Claro, podemos meter algún auxiliar, como tú has comentado, pues venga, los monster wall o los pasos laterales, y así en un mismo bloque, pues trabaja tres ejercicios, y si no es que lo que tú dices, si no es que, por ejemplo, el monster wall, el de las bandas, los pasos laterales, para el que no sí. lo sepa, pues no lo va a hacer nunca, porque como es complementario o auxiliar, pues ahí queda. Claro, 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 claro. Pues nada, súper de acuerdo y muy buena recomendación. Muy buena recomendación que me gusta Perfecto. mucho. Hacer ahí ese combo para que no nos vayamos directamente a hacer los ejercicios de sentadilla, peso muerto y nos olvidemos de alguno otro. Nosotros, por ejemplo, también lo enfocamos algunas veces como que el trabajo hacemos dentro de la estructura del trabajo de fuerza, hacemos un pequeño calentamiento al principio, pues simplemente 5 minutillos, 10 minutillos en la elíptica y luego después de ese trabajo hacemos trabajo de estabilidad y trabajo de movilidad. Aquí entraría pues ese Monster Wall, esos ejercicios de core, como decías, ejercicios de movilidad. Otros 10 minutillos ya trabajamos con esa musculatura accesoria que además de mejorarla nos ayuda luego a la parte central de la sesión. Cuando hacemos una sentadilla es muy importante que el core, que la musculatura central esté un poquito activada, no esté fatigada, pero esté un poquito activada porque esto nos va a ayudar en la sentadilla a protegernos mejor y a tener un mejor rendimiento. Eso es, eso es. Y de hecho, ya que has comentado el tema también ese, que lo dijiste antes, ¿cómo podría o qué soléis hacer vosotros, por ejemplo, para intentar que esa técnica de carrera o ese gesto técnico en una maratón se mantenga el máximo tiempo posible? Porque claramente llegará el momento en el que ya es complicado controlarlo, Sí, pero ¿cómo lo hacéis? ¿Intentáis entonces hacerlo de esa forma? ¿Seguir claro. metiendo en los ejercicios complementarios, por ejemplo, una vez que estés en fatiga, que has hecho los principales? Si nosotros, mira, lo hacemos, esto es complejo, mucho que lo trabajes, cuando llega la fatiga, pues tienes que tener ahí un buen control motor, tú lo sabes, que cuando llegas ahí en un triatlón o te bajas de la bici a correr, dices, vale, lo tengo en la cabeza, lo he trabajado, pero ahora estoy aquí en la fatiga y estoy metido aquí en el barro, ¿no? Es complicado, pero bueno, se pueden hacer cosas para conseguirlo. ¿Cómo lo podemos enfocar? Pues bueno, de muchas vías, hay como muchas herramientas prácticas potentes. Una de ellas es
trabajando en el mismo, bueno, te pongo dos ejemplos. Uno de ellos sería como parte del calentamiento antes de la sesión de carrera, hacemos estos ejercicios. Hacemos estos ejercicios de Monster Wall, como tú decías, trabajo de glúteo. Hay un ejercicio muy interesante que se llama triple flexión, que es que te pones la banda simplemente entre las zapatillas, ¿no? Y levantas un pie como si fuera a llevar a esa posición tándem, tan interesante, y ahí, pues bueno, activa el glúteo, activa el shoulder, que es un ejercicio que recomendamos bastante. Esto es una parte, ¿no? Activar esa musculatura y potenciarla día a día antes de los entrenamientos de carrera. Y otra sería, dentro del propio entrenamiento de carrera, pues decir, oye, vamos a hacer unos intervalos 30-30, por ejemplo, 30 segundos intensos, 30 segundos de recuperación activa. Por ponerte un ejemplo, hacemos 10 cambios así y luego nos vamos a una sesión de un poquito más de duración para trabajar en ese buena técnica de carrera o buena intensidad en carrera también, con un poquito de fatiga previa que nos ha provocado esos cambios 30-30 como te he comentado. Entonces, pues bueno, dos estrategias prácticas que pueden ser interesantes para que luego cuando llegue la fatiga realmente estemos preparados para sostener la cadera que no se nos caiga, una buena posición, unos buenos apoyos, etcétera, etcétera. Pues me quedo también con otra cosa que te quería decir, tema de técnica de carrera, que otras personas, otros deportistas dirán, oye, ¿para qué? Pues tú lo has dicho justo ahora. Muchas veces, cuando hemos hecho, pues, venga, un fartlek o no hemos calentado bien de cara a una carrera, tú empiezas a meterle intensidad a tu cuerpo y yo al menos he notado algunas veces pues que las piernas que no andan. Y hasta que no llevas ciertos kilómetros, pues no vamos bien. Hay muchos deportistas que dicen, yo es que soy de diésel. Yo creo que también sería cuestión de ver qué tipo de diésel o se has calentado bien y si realmente es que si la carrera es corta, son 5 kilómetros y tú empiezas a sentirte bien en el 3,5, pues Claro. jodido, porque ya se ha acabado. Claro, eso es muy interesante también. Es un tema como relacionado con zonas de entrenamiento, con diferentes puntos de intensidad y al final la fatiga, pues bueno, no siempre llega porque no hay fuerza, a lo mejor llega porque has empezado la maratón a un ritmo superior al que podías sostener. Entonces, pues es normal que llegue la fatiga porque a lo mejor te has pasado y en los kilómetros finales pues aparece ese famoso muro que muchas veces ocurre porque no hemos entrenado bien o no hemos pasado de ritmo en los kilómetros iniciales. Bien, bien, bien. Y mire, comentaba también por aquí antes, Gabo Astivas decía, he perdido mi masa muscular por falta de motivación. Mis piernas están débiles. ¿Cómo gestionar la motivación? Pues, ¿qué nos cuentas, Pedro, por ahí? ¿Cómo podemos gestionar? Pues bueno, súper interesante. Esto lo hablaría muy bien de ello Guillermo, que bueno, es psicólogo de Train and Food y es mi hermano también y me ha ayudado muchísimo a entender un poquito más sobre cómo gestionar pues, esta motivación. Lo primero que yo recomendaría es, oye, ponte un objetivo ahí que realmente cuando lo pienses se te erice la piel y digas, Buah, me estoy imaginando dentro de 6 meses corriendo este triatlón o dentro de 4 meses corriendo esta maratón. Entonces, que sea un objetivo potente. Cuando tengas establecido ese objetivo, como luego establecer unas metas intermedias para ir recorriendo ese camino. Y si puede ser que alguien te acompañe en ese proceso, con un entrenador como tú, como nosotros en Train and Food, que alguien que hay muchísimos muy buenos especialistas que te acompañen en ese proceso, porque el entrenador no solo planifica, y tú lo sabes bien, no solo planifica, oye, hoy series, hoy rodaje largo, hoy natación y bici, sino que también ayuda en el proceso y en esos momentos en los que puede haber un poquito de bajón, que es normal, a mí también me pasa en mi entrenamiento, pues te ayuda un poco a decir, oye, no pienses tanto, te está saliendo bien, o si ha salido un entrenamiento un poquito mal, no pasa nada, mira el entrenamiento que hiciste la semana pasada, qué bien salió. Entonces, tener a alguien que te respalde y te acompañe en el proceso ayuda muchísimo a esa motivación. Pues sí, pues sí. Es lo que hablamos también al principio, ¿no? Que al fin y al cabo somos entrenadores, pero en este caso, pues tú te apoyas en tu hermano, yo también me apoyo un saludo a Julia. Y Sí. Julia, pues ellos son la psicóloga en cuestión y claro, ellos tratan ese tema, pues seguramente mejor que nosotros. Y una de las cosas que también vimos, pues en otro de los directos que hicimos, que ahí me quedé con la copla, que saben lo que te has dicho, el objetivo pues específico, medible, tenía un término, era SMART, no me acuerdo ahora bien de las Sí, siglas, ¿no? Pero si sí. se cumplen todas esas pautas, es complicado que no consigas ese objetivo estando motivado, vaya. Claro, claro, totalmente. Al final es una regla que nosotros utilizamos muchísimo y está muy bien, la regla SMART.
Y una de las cosas también es que al final, por el día a día de todas las personas, deportistas profesionales y deportistas populares, no siempre podemos estar al máximo, no siempre nos tenemos que exigir al máximo, oye, no puedo fallar ni un entreno, sino es más como un proceso. Unas veces estaremos un poquito más arriba, otras veces un poquito más abajo, pero siempre al final, si quitas como el zoom a esa gráfica, siempre tenemos que ir viendo que vamos progresando hacia arriba y tenemos que permitirnos también momentos en los que a lo mejor fallemos un entrenamiento, porque a lo mejor la semana siguiente va a salir una semana espectacular y otra semana sale un poquito peor, pero bueno, siempre hay que intentar mantener la continuidad y bueno, para eso, como sabes, Manu, pues bueno, tener a alguien que te acompañe en el proceso es muy importante. Alguien a quien rendirle cuenta, como yo digo. Eso es. Alguien que sepa que está ahí detrás, pues mirando Train to Go, nosotros utilizamos Training Peaks, que esté ahí revisando los entrenamientos y diciéndote, oye, va genial, sigue por ahí, muy bien hecho, y que en el que te puedas apoyar realmente, que haya una confianza entre entrenador deportista y te puedas apoyar en él. Mira, tenemos por aquí a Marco, que es uno de nuestros deportistas que se acaba de conectar. Que ahora vamos a preparar ahí, bueno, triatlón y todo eso, y estuvimos juntos en Málaga, y al final, pues bueno, eso, que sentir que hay un equipo detrás o personas que realmente se preocupan por que consigas tu objetivo. Genial, genial. Pues espero que vaya el camino pues bastante bien, Marcos, por ahí. Sí. Seguro que te cuadran una buena temporada. Y ahora empezamos con los propósitos ahí de 2023, que motiva mucho ver a la gente ya que se pone las pilas con esos nuevos objetivos y bueno, ayudarlos es algo maravilloso. Genial, genial. Y Pedro, otra de las cosas que tampoco he comentado, que te quería comentar, bueno, ustedes también tenéis, para que los que estén por aquí no lo sepan, tenéis un libro, ¿no? Para mejorar la técnica de estancada. Si yo, por Sí, ejemplo, como corredor, pues que me autoentreno y quiero saber un poco más sobre ello, ¿qué es lo que me puedo encontrar por ahí en ese libro? ¿Qué es lo que puedo aprender ahí? pues mira, ahí tenemos, de hecho lo tenemos publicado en nuestra cuenta de Instagram, si alguien le quiere dar un vistacillo. Lo que tenemos al final, ese primer paso del que te hablaba antes, conocer un poquito más sobre técnica de carrera, cosas técnicas, cosas teóricas sacado de evidencia científica, pero aterrizadas para que la gente pueda tener un apartado práctico, es decir, que pueda estar leyendo ese libro digital, y pueda ver de manera muy gráfica los puntos técnicos más importantes, un total de 30, pero que luego que se entiendan bien y que además luego tenga las herramientas prácticas para conseguir mejorar esos puntos técnicos, porque al final mucha teoría sin práctica y sin acción no sirve de nada, y es importante pues tener luego ejercicios, que en ese libro van a tener ejercicios de movilidad, ejercicios de estabilidad, ejercicios de fuerza que van a hacer que puedan mejorar su técnica de carrera. Así que bueno, eso sería como el primer paso y el tercer paso también, de tener como aplicaciones prácticas, y siempre, bueno, los que acceden a ese libro les recomendamos también que se graben en cinta para ver un poquito qué puntos técnicos tienen positivos y hay que seguir potenciando o tienen que reforzar y pueden mejorar. Qué bueno, qué bueno. Me quedo con la parte que has dicho de que intenta, pues, como yo digo, traducirlo al castellano a los Sí, deportistas que no son entrenadores, como es normal, y puedan aplicarlo. Y que yo igualmente, y ustedes igual, que me gusta mucho el perfil vuestro por lo mismo. Hay muchos entrenadores que a lo mejor se ponen muy técnicos y yo lo veo desde el punto de vista de, yo a ti, a Pedro, no, a lo mejor no le voy a enseñar tanto como le puedo enseñar a Pepito. Entonces, claro, que lo transmitimos de la forma más fácil posible y cualquiera claro. puede cogerlo y utilizarlo y aprender, pues oye, pues esa es la clave, ¿no? Eso es, Manu, súper de acuerdo, y a mí me gusta mucho el enfoque ese que comparto contigo con contenidos que he visto en tu cuenta, porque en muchas ocasiones es algo normal, no creo que pasa en todas las profesiones, pero a los entrenadores y entrenadoras nos gusta mucho que la gente sepa que sabemos mucho, ¿no? Y al final ese no debería ser el enfoque. Lo que tenemos que intentar es que a las personas que nos escuchan pues se puedan llevar cosas útiles para su día a día y para, en este caso, pues para mejorar la técnica de carrera, porque es el tema, ¿no? Pero que al final sea todo aterrizado. Esto, al final, lo primero es sacar todo el contenido de evidencia científica y de contenido, que para eso somos entrenadores y tenemos que formarnos y estar viendo cuáles son las nuevas revisiones, cuáles son los nuevos artículos científicos, qué dicen otros entrenadores de su experiencia,
pero al final todo eso hay que rebajarlo y para la gente que le gusta correr pueda aprovecharlo realmente y podamos pues, estar aquí divulgando y sobre todo espero que ayudando a corredores y corredoras que nos estén, ya triatletas, que nos estén viendo. Guay, guay, pues ya sabéis, los que estéis por aquí, si no tenéis el libro de Train on Foot, es el momento. Ahí está, De Manu. regalo Muchas de gracias. Reyes, autorregalo. Sí, sí, de hecho, muchos de nuestros corredores y corredoras que lo tienen, lo regalan también, como que tenemos ahí en la página, porque al final es un libro digital que directamente se lo puede enviar y como regalo así de última hora para aquellos pues, compañeros corredores puede ser muy recomendable. Además, ese libro es como la puerta un poco de entrada también a toda nuestra academia de formación y viene, bueno, con alguna sorpresa también dentro. Qué bueno, Pedro. Bueno, tío, pues yo por mi parte la verdad que no tengo más preguntas y por aquí no sé si los que tenemos dentro, a ver si, a ver, Luis, Kenny, Ariel, José, Juan, Flavia, John, Javi, Frank, tenemos aquí Pedro, Marta, Paula, Marco. ¿Tenéis alguna pregunta por aquí? Juan también está por aquí. Si no tenéis preguntas, aprovechad que ya mismo Sí. se termina. Si nos están viendo luego en el perfil directamente, si nos están viendo y nos quieren dejar la pregunta o nos quieren escribir directamente o a tu perfil o a nuestro perfil, nosotros vamos encantados de responder a todas las dudas que se queden, que se han quedado ahí en el aire sobre técnica de carrera. Encantadísimos de echar una mano. Mira, Paula nos dice por aquí nada, gracias. Pues nada, Paula, muchísimas gracias a ti. Espero que, sobre todo, que te haya ayudado. Eso es, pues lo mismo digo. Si tenéis luego dudas y lo veis en diferido, pues solo tenéis que o escribir por aquí, así lo vemos los dos, o bueno, o por privado, lo que queráis. Ahí está. Pues nada, Manu, decirte, nada, agradecerte muchísimo también la invitación y bueno, esto que hemos estado hablando desde esta semana pasada, pero ya es como el inicio de a ver si nos podemos conocer en persona en un futuro y seguir en contacto por las redes. Yo seguiré ahí viendo tu cuenta, a ver lo que subes y Pues, lo que aportas, que es súper interesante. pues muchas gracias, tío. Al fin y al cabo estamos cerca. Ustedes estáis en Málaga, ¿no? Nosotros estuvimos en Málaga, nosotros somos de Murcia. Somos de Murcia, pero estuvimos en la maratón de Málaga, estuvimos por ahí cerquita. Tú eres de Jerez, ¿verdad? Sí, Bien. sí, por eso te digo, si sois de Málaga, estamos aquí al lado. Sí, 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 Pero sí. ya. Estuvimos por allí, pero bueno, somos de Murcia, pero bueno, muchas veces estamos como intentando movernos también y todo eso. Así que bueno, si yo me acerco por allí o tú te acercas por Murcia, ya sabes que nos tenemos que vamos, virtualizar. Que esto está bien, pero siempre un café presencial está mejor. Bien, bien, bien. Pues la verdad que una de las cosas que a mí me gusta del online, que es cierto que cada vez pues lo desarrollamos más, ¿no? Es eso, tío. Hoy, por ejemplo, hablando, uno de los deportistas que se han iniciado es de Canarias. Digo, coño, pues hay unos cuantos de kilómetros de aquí a Canarias o de aquí a Murcia y la comunicación, pues mira, entre tú y tú es como si Sí, estuviésemos aquí ahora mismo, pues aquí sentados en la silla. La eso verdad es. que está muy bien, el poder que tiene, ¿no? El poder llegar a tanta distancia en ese sentido. Sí, sí, Todo sí. lo que Es quiera, bonito, bonito. Nosotros, mira, cuando estuvimos en Valencia, haciendo ahí, que fueron muchos de nuestros deportistas, vinieron desde Costa Rica, desde México y desde Colombia. Vinieron, o sea que al final nos hemos conocido por aquí y por suerte nos hemos podido desvirtualizar en la maratón de Valencia, que hicimos ahí una quedada con unos cafés y fue algo súper chulo, porque es algo que te permite las redes sociales, conocer a mucha gente y luego si tienes la ocasión de poder tomar un café presencial es como el doble, es como muchísimo mejor. Qué bien, pues tomo la palabra, que si voy a Murcia algún día, te pegaré el toque. Ahí está, igual yo soy para Jerez. Y hacemos algún vídeo igual en conjunto y lo subimos por aquí. Eso es, eso es, cuenta con ello. Muy bien, pues bueno, Pedro, tío, pues muchas gracias por estar aquí pues, con nosotros este rato. Yo la verdad que os seguí hace bastante tiempo y pues me ha hecho Sí, mucha ilusión estar aquí contigo charlando y poder aportar pues a todos los que han pasado por aquí durante este rato pues lo que hemos comentado. Así que bueno, ahí está, en Manu. un futuro volvemos a coincidir, pues hacemos Eso otro es. directo de otra temática, de lo que sea y seguimos dándole caña. Venga, Manu, pues nada, muchísimas gracias Venga, y pues mutuo al final, que te agradezco un montón la invitación. Ya pasamos un rato charlando de lo que nos gusta y he estado súper a gusto.
Pues igualmente, tío. Pues venga, un placer. Que vaya muy Venga, bien la semana y las navidades. un Ya están abrazo. aquí. Igualmente, buen fin de tío. Venga, tío, Chao, igualmente. chao, Hasta chao. luego.